Helen yn wreiddiol o Sir Fôn, wedi byw yn Aberystwyth am nifer o flynyddoedd tra'n gweithio i'r gymdeithas. Ni wedi clywed lot o sôn am drefen, wel, oedd Helen yn gret am drio cadw drefen yn ei gyd. Ac nawr wrth gwrs, ac ers yn ei amddegawdau, wedi bod yn ei cyfraniadau holl bwysig a gwerthfa dros ben i fudiad yr urdd, ac wrth gwrs i mudiad sgolion Meithrin ac yn y de ddwyrain yn bennaf nawr. Felly croeso, diolch Helen am cytuno i siarad. Diolch yn fawr, Sian. Mae'n wych i gael cyfle jyst i rhannu chydig bach o profiadau. Croeso i swyddfa maes Albert sydd rownd y cornel. Mae'r llawer un wedi eisoes wedi cyfeirio ato fe fel y swyddfa tanddearol. Mae ar y cornel, rownd y cornel, os da chi ddim, mae'n werth mynd i edrych. Chi'n mynd mewn trwy drws, lawr y grisiau. A dwi am ddarllen darn allan o gyfrol Gwilym Tudur, wyt ti'n cofio, darn allan Harad sgwennu i ddisgrifio'r swyddfa. Roedd o'n lle rhyfedd. Wrth droedio'r grisiau tywyll, deu arogl tamp i'ch ffroenau. Ac wrth gynefino a ddymheredd isel y seler, roeddech chi'n gwybod eich bod chi yn swyddfa Cymdeithas yr Iaith. Deu'r unig lygedyn o oleini drwy chwater ffenest oedd yn lefel ar gwter. A'r unig olygfa a gaid oedd sgidiau pobl yn cerdded heibio. Doedd y tân trydan byth yn cynhesu'r lle'n iawn, dim ond yn ychwanegu at yr awyrgylch mwll. Fydda gwres byth yn treiddio i'r paradwyddydd chwaith. A'r unig beth a'i cadwau rhag disgyn oedd cenedlaethau o bosteri ar ben i gilydd. Oedd o'n dywyll. Oedd o'n damp. Oedd yr offer yn cyntefig ac mae meddwl nôl i'r cyfnod yna wir yn neud i fi deimlo'n hen. Mae Fred di sôn am y teipiadur lle o'ch chi ond yn gallu teipio un copi. Ac os o'ch chi'n neud camgymeriad, oeddech chi'n dechrau eto. Y dyblygydd oedd yn tasgu inc i bob man wrth troi yr handel. A pryd hynny oedd isio copïo adroddiadau, cofnodion senedd a postio nhw allan. So oedd y pedwar peth oedden ni'n dibynnu arno fo, oedd y teipiadur, y dyblygydd, amlenni, sgwennu amlenni, bob tro oeddech chi eisiau postio rhywbeth, ac wrth gwrs y ffôn. Dyna'r offer oedd gyda ni. Oedd oedd o'n gyntefig, ond oedd o'n gyffroes hefyd, oedd o'n gyfnod gyffroes. Oedd y cyfleoedd oedden ni'n gael i eistedd a trafod, oedden ni'n cynnal cyfarfodydd yna. Pawb yn eistedd ar ben i gilydd ar y desg, a dim llawer o gadeiriau yna. A dwi hefyd yn cofio byswn ni byth wedi gallu gwneud y gwaith o'n i'n trio wneud fel swyddog gweinyddol heb gefnogaeth yr aelodau lleol, y gwirfoddolwyr, aelodau'r senedd oedd yn ymuno. Bob tro oedden ni eisiau postio'r tafod allan, eisiau sgwennu amlenni anfon at yr aelodau, oedd o yn gyfnod cyffroes. O'n i'n lwcus, fi es i ond yn gweithio yn y swyddfa tanddearol am ryw 2-3 mlynedd, ac wedyn fi geithio ni gyfle i symud pen pella'r prom i pen roc, a mae pobl eraill yn mynd i siarad am y swyddfa yna yn benodol. Ond dwi yn cofio y gwahaniaeth. I ddeud y gwir, dwi'n meddwl bod y swyddfa ystafell yna chydig bach yn llai na'r ystafell lawr y grisiau, ond dwi am talu diolch mawr i Tegid Davies fan hyn, achos oedd Tegid wedi adeiladu silffoedd, desgiau, cypyrddau, fel bod ni'n gallu symud y ffeiliau gyd draw a bod yn drefnus. Ac wrth gwrs erbyn hynny oedd gyda ni defnydd llun copïydd hefyd. Mae'r oes wedi newid gymaint. Dwi yn cofio gweld teipiadau trydan yn cyrraedd, peiriant ateb ffôn, ac wedyn yr cyfrifiadau wrth gwrs. Oedd yn cymryd lot o amser i arfer ag o, ond yn y diwedd yn sylweddoli bod yn arbed lot o gwaith sgwennu ac bod chi'n gallu cynhyrchu lot o well. So, mae yn gyfnod dyn ni gyd eisiau cofio, ond fel mae Cai eisoes wedi dweud, beth sy'n bwysig nawr ydy bod ni'n edrych mlaen i'r 60 mlynedd nesaf. Dwi'n hynod o ddiolchgar am y cyfle i fod yn aelod o Gymdeithas yr Iaith, a dwi'n ddiolchgar i bawb sydd yn dal yn ymgyrchu. Dwi'n ddim yn chwarae rôl
llawer o rôl yn y gymdeithas nawr, ond dwi'n cefnogi popeth dach chi'n neud ac yn ddiolchgar I bawb am y gwaith dach chi'n neud. Diolch yn fawr iawn.